Shalom. Lau memasuki kebaktian pasion na perjolo di hita, marede mahita, sian buku ede nomor 76 ayat sada dohot ayat na paduahon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Tabereng ma iduk ni haporseaw ni jala na paujuk kosa. Sika nilas ni roha tohap naihian so di etongi hailaon. Gabe huntul disiamo ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamuma ibana na pataot-taon paraloan si songoni dopak ibana siya nakapardosa. Asa unang marnaluja hamu, unang madate tordimuna. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus sa sadahodo si Pangulo padumuhon jolma tu debata. Puji hami maguarmu. Jala hudok kami mauliate tuho, alani sa luhut binahemi patupahon hanguluan nami. Sedongani mahami marhite asim. Asa hupikiri hami toktong na tinaomu dohot hamamaten. Asa wasa kami usaha. Jala asa tubu di hami haporseaon na sitong. Jala asa marroa holongan hami ugu madok mauliate tuho. Asa ulo hami mangihutoko rodi hamatean. Ali Tuhan, dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiayu. Ola nion rodi saleleng nilemu. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 152 ayat sada.
12 jala didok matu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmai sasudena natar surat di akka panurirang ai pasahaton nama ibana tu akka parbegu gabe isahanna leana jala tijuran nama ibana dungi mula mangolu ma ibana diari patoluhon alaidang dia tu sinasida agia aha otik siani nabuni do hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahinata honnai akka situani malimi dohot akatari sema rapot godang didok nasida ma aha ma behenota ailando ditanda dibain halahi moloi tapasombu ibana porsia mahalak taluhu na tu ibana gabe ro mahalak rom mangarap pastanota dohot bangsota alain dang sian rohana sendiri di hatahoni ala situan di malin ibana di nasataoni umbahen na di surirakon nanaing mati ma Jesus humoko pangsoi alai tahe dada holan laho makoko pangsoi alai naing papungon na akka anani debata akka namar serak dope laho pasadako asa ola ni sadari nasida laho mamusa ibana alai hidup nasida ma unang ma dipestai setungkut turna torobi mare dehita sia buku ede nomor 77 ayat sada dohot ayat 4 ditomu-tomu di Jerusalem. Dungi ono marinari asa dapot paskai saha ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi si panganon ujuan di ibana. Si Maria do makkobasi, si Lazarus masada dongan na mangat disi. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nahur nardus na arga na somar saur dimiahi mapat ni Yesus obu nama dibahen mga lapu. Jadi digohi uap ni miakima bagasi. Jadi sada sian akasi seana si Judas Iskariot nanaing majehehon ibana madok. Buasa sogina dismiaki arga 300 hupang bahen si lehon-lehon tuna pogos.
Alai dada na pogos na sinarihon na ubahen didok ibana songoni, panak kodo ibana tahe, diusung asi-asi ni halak aitu ibana di pasahat puroi. Dungi, nina Jesus ma, pasok kumayana ay iparari do hira ko ari katatanong ay totondo adong napokos di tunga-tungan muna jala asam maolo hamu tarpatongon hamu do nadenggan kunasida alayang bahu dan manot tongi hamu itat natarbay do nas Januari do ibana mamiyahi pamatakku songon tina manano sisi tudo hatakon tuhamu manang didia dilihat portibion di jabetahan muse balita namudion atahulun ado nang naminahin nai gabi balitana. Mare dihita sia buku ede nomor 200 ayat sada dohot ayat 4. Dibege halak naro tu pesta ima nanaing ro Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut ma jauh-jauhon. Dungi dapot Jesus mahalo di sada ima dihuduli hobar tu natar surat. Unak ko mabiar burusion. Ida marajamdo naro marsihudul di anak ni halode. Jala halak parisei deba nasian natoropi madok tu ibana. Orai maatong akasisiam mi guru. Alainin nama mangalusi. Hudok madihamu. Out mauhom nasida majow-jow ma akabatu. Mare dehita sia buku ede nomor 20 sada ayat sada dohot ayat 2. Jesus mual ningolku si pangoluton iki ay dibunuh
Halea on Isak, Isak, reti jurpe, kalidohor pastap, pastap, tung ditaton hosude, paluahon au na pogos, sian tangan ni si bolis, alani hupujihon, tung maribu halido. Tuhan Yesus patupahon ulaon nabadia. Alai di ari parhobasan parjolo ni paskai, didapoto sisian nama Yesus akanin nama. Tu dia mapatureon nami diho panganon paskai di pangidoroham, gabe di dokma. Lau mahamu tuhutai manopot si anu, dok kamu matu ibana, tona ni gurui na dapot nema tikiku. Dihoma au sorang lahomangan paskai rapdohot siseaku. Jadi saut ma disuruh ibana siseanna dua halak jala didokma tunasida. Molo lau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sahalak na mangusung aek sahudon. Ibana mai hutok kamu. Tu ibana madok kamu. Di dia do bilut inganan asa disi hupangan hami paskai. Jadi patuduon nama tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita. Jadi borhat masih seana dibongoti mahutai jadi jupang matutu songon nani dok nain. Gabe dipature mapaskai asa dungbot ari Roma Yesus dohot na 12 nya. Jadi dinamangani nasida ehema Yesus yang namangani di tanggal 14 dibuat babasahanna di tapolkon matu ibana di usahama au kusapon dungi dipuri mapak ni at kasisehan lai dia pusi madohot basahanna na tinapolkon lai dungi saha ma ibana pusi Simon Petrus jadi didok ma pandok ibana. Tunghoma ale Tuhan mamuripatu ruminin nama manusia dan jatuh siho pambayanakku tunatuho ang bunway musepe boto onwi tungi didok si Petrus mabibana matua tanoon dan bodyong mupatu ruminin na Jesus manon pangalus ibana moloso buryong ho dan patohat ho yaw tungi na si Simon Petrus ale Tuhan unang mahulapatu dohot tangan dohot ulukku jadi hidup Yesus mabibana halak nong mariti dan ikope belion ay nunga subit ibana bias nong bias do ang hamu alay dang luhut hamu ay ditada do si pasahan ibana kumbahin na do dang sa luhut hamu bias. Asadung diburi Yesus pak nasida dipake mamuse ulosna hudul ma ibana didok matu nasida ay dia tu si hamudo pabahenaki tu hamu digoari hamudo au guru dohot Tuhan jadi turedo padok munai disi ay ido au tutu asa mulo au Tuhan jala guru muna tamama nak kamu marsiburiapat ai sitiruo dohu leo tuhamu asa dibahe kamu songon nahubai ni tuhamu natutu situtudo nahudoko tuhamu dang balga anak somang sian iduna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangula hosa marede mahita sia buku ede nomor 23 ayat sada dohot ayat 4.
Nalado biru-birui mamorsan akadosa nina sahajol maoni ibeni rohana di porsan dosa hitai di lehondo dirinai tu tangani pamunu ditangni dona berniti rodinatos mosanai didoknai porsanoku saleleng nama ngolua nanging otoku Yesus sude nabi nang media atam nang upatulu onay ngaholong aku do uhut-ihuton aku do idalan hangolua tung ikon hona puna mangolu manang matea sai hodot iopo Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma situtudo nahudoko tuhamu sada sian hamu naing pasahatonau dungi marsak situtu mana sida gabe dipadok be matu ibana datu ngau Tuhan alainin nama mangalusi iai narap dohot au manurdukot tanganna tu parikauan ido na pasahatonau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat tian alai marjea do halak na pasahaton anak ni jolmai tagonan unang masanga tubu ibana tuhasiangan Alay didot na sada siyan apasisyan na hulog umunok ni Ibana na awangan ni Jesus iman dihilas ni Petros jadi di na mamandot Ibana supong na isi mandot mo jadi di pagulot nilang ni Jesus na sibot Ibana Tuhan isi jadi di jelas ni Jesus ma iato si ulohon rasa topik na hutanakan Ibana jadi disernop pemasap topik di lehon matu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung diboduti dibongoti si bolis ma ibana dungi didok Yesus matu ibana humatok maula si ulaumu asadung dijalo si Judas na sa topiki lau ma ibana tu balian alay borngin ujui
Maredehita sia buku ede nomor 150 ayat 1 dohot ayat 2. O Jesus nang sinean dihaw na pinarsila roham totong daulat nang uju o tarhila marutang hosami ditan hodosanami asiroham o Jesus pelean nabadiam na masuk tu Jehovah sikat ni manisia na soda ulat roha ditan hodosanami so ilama gohami asiroham o Jesus. Jadi dinamangani nasida dihidat Yesus marotii di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehon matu akka siseanna puhut ma didok jalo hamu pangak kamu dagiku doon dungi dihidat ma panginumani didok ma mauliate di lehon matu nasida puhut ma didok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar padanani na niusehon humoko pamu bahen hasesaan ni dosa alai hudok matuhamu nasotu pabe inumoku olat nion sian parbue ni hau angguri sahat rodi arisogot disima inumoku na ibaru rap dohot hamu di harajaon di damang maredehita sia buku ede nomor 24 ayat 1 dohot ayat 2. At naginorga tu rohaku bohim dinalamateo au nahuingot o Tuhanku totong pakok komilia ay hodo palua onahu dosaku do pinorsani didang ni parsahitoku martua aminaheni sai jaloma ale Tuhanku bainu pani natinami sai nangingodoni rohaku tung sasu
Salunggu do hamu naik targasi midau tina sa Panginoon. Ay nakasurat do lubutok kuma parmahani gabe marserat ma biru na sa pumuan. Alay ni nasi Kristus ma mga lusigala. Agiya sudi targasi midao ang bahu nasa tupa targasi. Mari dihita sia buku Ede nomor 432 ayat 1 dohot ayat 2. Sian hurungani dosaki roh Tuhan Tuhalua onde mudarmi Jesus Sian ilaku nang ramunhi roh Tuhan gabenai as nang rohaki Jesus Sian holso kutu sonang bin Sian rundu tutu damemi Sian arsabku tu holong mi Jesus Tangiang manopoti dosa. Ale Tuhan takas mahuboto hami holong mi Tuhami. Da kasuhatan molusian pikiran nami. Dia juho aka sisiami atik pesipata mulop jala sipata mitok. Hapor siaon dohot holong ni rohana tuho. Sai tok tongdo diajari ditogu-togu jala dihaholongi ho nasida. Nunga saat hami Tuhan tu pertanyaan pasyo borngin na bornino parjoloon Waktu si hami ma pakopok mutu hami Dang dipasiding ho hape si tao kami Olan laho paluahon hami marutang ho sado asa mulu hami
si patalanus do rohanami di pakokokmu dihami, dang sianna sarohanami penguluan burju do tolong ni rohani pulau si halami do pati. Suraton jala gorga maturohanami si taonomi, asa unang lupa hami di holong ni roham, asa una ku halupa ho kami ho, dang diarga ho kami haluaon na pinasaha mi tu hami, au sugari matakas hurajumi hami, hinahatsit dohot hinabernit ni si taonomi laho mamorsa silangi, para dehon haluaot tu hami, dang beda datan nami mangulahon na jahati, alai jok-jok do lupa hami di hinadok-dok ni parniahapami mamorsan dosa ni sadok portidion. Ale Tuhan naroma hami tujolom mangido hasesaan ni dosa nami. Ale Tuhan tata jala api mahami nadangon na tersosol bagi do hami nuaing ro tujolom mangarsakon dosa nami nagudangi sai pargugui mahami manadikon hajatoni asa unang dirajai si bolisi hami pargugui maroha dohot totinami lau manguton ho diari-ari ni ngulunami asa rap hami dohot hamon auton hapur suhoni asa marhite-hitei taruli hami di haluaon namanotton. Ale Tuhan Yesus namanaon haporsuhon alani hami, marpamuati maroham di hagaleon nami, makajongjok ko guarmi, say unang mapaingot-ingot besude langgus ni rohanami, dohot hahurangan nami, asa unang gabi hona pami, buha marohanami, asa huauhok kami si taonomi, jala asa hupaingot-ingot tami haporsukomu, Uhut asa huhanguluhok kami pakokokmu tuhami, marpungu dohami diborngin na perjoloon, lau pasahato diri nami tuado pamu, saijak komahami dongan panean di harajaumi. Amin. Silang naba diai odolombu-lombuki maralohon dosai dohot pandeleani disudesi taunoni Sai balambas maroha nunga pola mateho ala asini roha jakonau nadangolo sayulo sitondiko Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata, songonodo hata ni Tuhan Jahoba, nunga diar sakiho au marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatommu, au tutu au sadiri manalesei akka pangalau sim ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Kor perempuan. Kor perempuan.
Maredehita sia buku ede nomor 200 sia pulualu ayat 1 dohot ayat 2. Di lambung mi, oh Yesus, tung namar dame rohai, maporus hol sol soki, lam tuti Majaha hatani debata sian Yesaya bidu 50 ayat 4 sahatu ayat 10 sada. Tajaha margat sori. Nunga dilehon Tuhan Jahoba tuau dila sisean asa huboto pasabang rohani naloja marhite sian hatai. Sai disungguli doau ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Hutareho do balik tanggurupu tuhalak na mangalisingi au, dohot hurupu tuhalak na mamastapi, dak kutabunihon bohiku maradopon haurahon dohot tiju. Alai Tuhan Jehova do bangun diau, dibahini dan karumal alami kai bohiku sorobati, aiku biasa seragamu tangka. Jono do ibana na mamitoriau, ise naing maruhum doho tau, atong marluhut mahita, ise suhut alokku maruhum, dipajono matuau. Ise mahamu na mabiar mida Jahoba, na tumangihon suara ni naposona na mardalani di akka holomon jaladang adong hatiuron di ibana dihaposi magwar ni Jahoba jala marparsigatungan ibana tu debatana. Idama dihamu akan pada api akan ikon dia ni orang kau mengkoda sangat menang menantikan jadi dot wakas sian tangaku masa si songoni tuhamu peak di bagasan aka hapor suhod do anggo hamu songoni masa hakna martua ma aka natumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin. Sunggul-sunggul dihita marsogot di patupado pasyon na paduahon di huriat tahun masuk pukul 10 sia 00 wita. Napaduahon asa unang tabuan mulak
tujabutta buku on tatadikom madibangkut tabe marsogot pakeota dope buku on di pertanyaan pasion napaduahon mauliate kor ama Ebenezer. Mare dehita sia buku ede nomor 28 ayat 1 dohot ayat 3.
biarlah maka tindakku onamako gopang tongo upujina sa asimi alay gumodang holongni. Martang yang mahita mauliati matuhan di asi dohot kolong ni roham di bagasan pornginon marpungu mahami tuas ni huriam ima marningot di perdalanan ni sitaonomu Tuhan kumokop hami jolma pardosa di porngin na parjoloon di parningotan di panaonomu Tuhan totong Tuhan di pargubui ho hami laho bui upah husor hami di bagasan rohanami kasaluhu na Tuhan songod dia ho makaholongi hami markite saluhu na pabahenammu di tonga-tonga ni parmuluan ni jolma manusia asima roham Tuhan asa totong taruli hami las niroha haporsiaon dalam mangulu markite na totong usungguli hami roha doho pikiran nami marningot hami Tuhan tung macebalga holongmu di hami jolma pardosaon di bagasa tikyo Tuhan parsauran nami ruas ni huriam di pasion na parjoloon nang hupasahat hami madiri nami di bagasa tangamu Tuhan lam totong di pargugui ho hami lam tabbaamu haporsion nami lam mangulu haporsion nami tuho Tuhan asima roham pargugui mahami Tuhan asa totong bui halungot to kami Tuhan sude panaonommu di hami songonima Tuhan di bagasan borninon nang hutangnya kok kami Tuhan karuas ni huriam na di bagasan parsahiton uwa kami di bagasan tangyang nami Tuhan asa homa Tuhan na mga lehon gugu pos niroha haporseon na mangulu jala di lehok ko Tuhan haporseon na tukdo Tuhan lehonom mo hahipasod dinasida Tuhan asimaroham homa na majama pamatang ni sude saluhu uas ni uriam na di bagasan parsahiton asa tung dapotan na sida Tuhan hahipaso songonin nang di bagasan tikyo Tuhan hupasahat kami nang di aka pardala ni ngulu nami itongatongan ni aka ulaw nami nang go di ho mahami Tuhan hupasahat kami diri nami tuho di pasu-pasuho kami Tuhan di tongatongan ni aka ulaw nami ganuk marsada-sada tung dapota kami las ni roha pasu-pasu siap po Tuhan marhiti akan naniulan di tangan nami asima roham sahat di homa nang hutangnya ko kami Tuhan perdalanan ni nang saluhut program di tonga-tonga ni huriamon asa homa totong na mga jagazari hami Tuhan napasadahon roha doho pikiran nami parhalado nang saluhut ruas ni huriam totong di basagasan hasadaw kami lahoboy Tuhan patupaho saluhut na Tuhan natao pamuji pasangap pagwarmo Tuhan marhiti aka program doho rencana ng patupon nami sa luhuk na di tonga-tonga ni huriamon jala di bagasatik ya Tuhan neng sahak mahatam di tonga-tonga ni parsauran nami marhite na posom amang padita si mamora totong Tuhan di parsailayo Tuhan na posomi laho pasahaton barita na uli di tonga-tonga ni parsauran nami di bagasan bornginon tung taruli hami Tuhan hatam na badiyai jala uka roha do pikiran nami laho manangihon hatam di bagasan kityon atong Tuhan go di homa parsauran nami go homa Tuhan nang diri nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Mare dehita sia buku ede nomor 22 ayat 1 dohot ayat 3.
Sai terpuji, sai terpuji, napa malum toniko, tu tanganmu matondiku, jupa mamateki, tulambumu, oh Tuhanku, alam natino busmi. Tiate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana naik taripar dihita di pasyon na parjuloon di mana tersurat sian sada Petrus 4 ayat 12 sahat 10 sia. Sada Petrus 4 ayat 12 sahat 10 sia. Sada Petrus 4 ayat 12 sahat 10 sia hujahama di tonga-tongata. Merlas niroha di haporsuhon. Ali akahaholongan unang majaluk di rohamuna hamohoponi. Naro manguji hamu unang masongon na sabari di rohamuna. Merlas ni roha mahamu marguru tu saurmuna di akka haporsuhon natinaun ni Kristusi. Asa dohot hamu merlas ni roha jala Maria iya di nagawi patar hasangapon nai. Mertua dohamu molohona icak hamu ala ni goar ni Kristus. Ala songgop tuhamu todi hasangapon nasian debata. Unang maadong sian hamu manaon na porsuk ala mamunu. Manang manakko, manang marjahat ibana. Manang ala diatoi naso ulaonna. Alai molo adong na manaon na porsuk ala halak Kristen ibana, unang mahacit rohana, alai dipasangap madebata, majujung goari, ainung ngajuk pangtik kini uhum madabu mamuka sian bagas ni debata, alai molo jumolo tuhita, dia maujung ni akka naso mangoloi barita nauli nasian debata jala molo sihol somalua partigori tu dia matagamon halak naso daulat jala si pardosai dibaheni akka namarhapor suhon manguton rohani debata di pasahat matodina tu panop pahaposani marhite-hite na mangulahon na denggan ido sahab molo tajaha jala tabege sia juduli nakina kamanga kainang songon na maoldo dapot rohatta molo didok marlas niroha di haporsuhon bersukacita dalam penderitaan. Moldoi pikiran ni hajol mau. Ala tung moldo marlas niroha di haporsuhon bahkan dalam porsukdo dihilala sahalak molo diadopi ibana si taonon manang haporsuhon di bagasan.
alai boy jupakitai jala boy terjalohitai hola sian hapur siaudo songon naung tapa bege manang tapa ihut nakin taringo tu barita si taonon ni Yesus manang barita taringo tu lau hamamate ni Yesusi asa adong do hape boy jupakita las niroha ala ni haporsuhon ala ni si taonon manang ala ni penderitaan ni Yesusi naung di bagasan pernguluan ni jolmana di portibion siani mahita boy bersuka cita siani mahita boy bergembira manang merlas niroha di bagasan pernguluota siganupa alayadong do manang napiga na nidok ni Apostel Petrus nanaing si paihuti hutot taasaboy gabe jupang las niroha dihita sian si taononi manang gabe tutu sukacita sian penderitaani di bagasan perngudwot di dokibana na perjolo unang jaluk rohamu unang lomos unang ganggu jangan gaman unang jaluk unang lomos mangihut-ihut mamereng dohot makaporsiai si taonon ni Yesusi molo ganggu dohita di si taonon ni Yesusi gabe maol dohita lau madohi gabe las niroha dihita ikon natakas jalahot dohita makaporsiai baboa si taonon ni Yesusi parhitea doi lau majalo las niroha manang lau majalo hasangapon lau majalo hanguluan na pinarade ni debatadihi sotung lomos sotung jaluk rohata di nama jalo dohot di naubege haporsuhon manang si taonon nang tinaon ni Yesusi napaduahon nalam takas didok nakin di ayat 10 tolui merlas niroha di si taonon nalos songon judul ni turpuhon manang nalaus judul ni perikopon merlas niroha di si taon maralasad do Apostel Petrus madok moloboy hita gabe lau majalo hapor suhoni gabe las niroha ikon nasaur dohita tu natinaun ni Yesusi ikon nasaur dohita tu natinaun ni Yesusi di bagasan perngudwota apalagi ma songon naung tapaihut-ihut nakin hal namaul do isong natadok dimulanai di pengantar nakin mahama beno marlas niroha molo adong na marsitaw isaranya kadongata na marsitawonon say dohot dohita gabi marsak marsitawonon alalaw sadong dopat dohan tangis mahamu rap dohot na tangisi mekel mahamu dohot akan na mekel alay anggota ringo tu sitawonon ni Yesus anggota ringo tu penderitaan ni Yesus anggota ringo tu via dolorosa las niroha doi dihita molo pe ikon duk tahida lapai huti hutan non di sitaonon ni Yesusi mulai sian na manuhuk silangi sahat tu na di pajalhon ibana di silangi sahat na di gatukon ibana di silangi sahat tu na ditusuk ibana di silangi sahat tu na mate ibana di silangi ikodohnota ma las niroha dui dihita ala marhite sian sitaononi marhite sian hamateani di sido jupak kita hasangapon nai di sido jupak kita hanguluan na sadiling ni lili napatuluhon asaboy marlas niroha hita di sitaononi asaboy tahalasson sitaononi unang
maila hita honaicak justru di dok mertua mahamu molo honaicak kamu alani haporsiamu manang ala hala Kristen kamu nungga di gobar hotu hatta nang sia mulanai hala Kristen jut do diicaki halak alani kejujuran alani hauduhonna di bagasan perngudonna sigalupa asa halakna saya totong manguda ulaun lomoni rohani debata jut doi dicaki portibion ala marano doi itu portibion ala dang inani hirim ni portibion alai didok hata ni debata asa boy marlas ni roha hita di sitaunoni ikon maolo mahita mertua nang pe honaicak nang pe hita dinista nang pe hita mungkin di paroa-roa alani hata ni debata alani Kristusi ala hala Kristen hita di sima naing takas lam mergogo hita mangihuton iba jalalau sejalan doi di jauh-jauh di ayat 10 unang maila gabi Kristen dakolan ona icak alai unang maila patuduhon na hala Kristen ibana unang maila pabuan naung tahuton Kristus di bagasan ngulut ternyata akan mengakainan semakin barani hita makatahun Yesus si maka tidak ko Yesus itu nahumalia kita lam disido hita makilala jala lam disido hita boy merasakan marlas ni roha hita marhite si taunon ni Yesus alai molo lam maile do hita lam makatahun Yesus makatahun taringo Tuhan nguluani disido lam dao hita lam holang hita bahkan gabe lam sota pakilalahod do songo dia hinatabu hinatonggi dohor las niroha marhite si taunon ni Yesus luar biasa do molo taida amata siahok sada sosok Kristen na luar biasa dang may bana lau makatidakon Yesus di kondisi songo dia be bahkan na terdesak iban alai sianido gabe bui merlas ni roha ibana nang pemanaon ibana alani ha porsiaon nang pemanaon ibana alani ha Kristenon lam bui do taida songo dia pengakuan ni halak dakola pengakuan ni halak Kristen pengakuan ni portibion taringo tu karakterna taringo tu hadirionna bahkan songo dia keteguhan ni ha porsiaon ni ba alai boido halak Kristen gabe saya ditutupi ha Kristenonna ala mungkin menjabat si jabatan ibadah adong do halak sesong na ditabunihon ala ni paralelion na do na asing hape justru mabain jut ni roha do di ibana dang mabain las ni roha dang memetuk las ni rohai di ibana di pernguluon na apalagi ma di perdalanan na di tonga-tonga ni portibion ai sai matua berusaha ibana menutupi ha porsion nai laos disido gabe lam hacit pakilalam asa molo neng marlas ni roha hita di setahun sotung maila hita ala hala Kristen hita sotung maila hita molo di cak halak hita ala nina mangulahon hasitongan dohot hatigoran di bagasan pernguluot napalimahon na niajarhon ni Apostel Petrus asabuy marlas ni roha hita di sitaonon taingot ma adong do akhir ni saluhut perdalanan ni ngulu do perdalanata di tonga-tonga ni pertibio
Molo pe manaon hita satokin, molo pe manaon hita di pertibion, songon si taonon ni Yesus, manang songon penderitaan ni Yesus, boy dohonota marahir doi, marujung doi, alani, adong do di hita, upa, adong do di hita, las niroha, na naing si pasahaton ni debata. Ido benadi do Apostol Petrus, akka partigori, akka hala Kristen, akka naporsea di Jesusi, di sido gabe dapotan ngolu ibana, molo so dapota be akka partigori di hanguluani lampohama na asi. Patuduh di si semangat doh las niroha di hita, olopolop di hala Kristen, olopolop di akka namang huton Kristus, adong do akhirna marujung do sudia ka penderitaan mana si taunoni. Di balik ni adong ma jalo otta las niroha ngulu na saliling nililing. So maldui tadok nang diparngudota nang dipartikian nuay. Molo pe adong si taunotta tahirim do na lumidumenggan na lebih indah pasahaton ni debata di hita di balik ni akka si taonon di balik ni akka parukilon na tadupi di tonga-tonga ni pertibion. Asa molo songoni hape lampata jomotta ma haporsiaotta pakirimotta pengharapatta. Molo tapatajom pakirimotta lam disido hita berjaga-jaga lam disido hita takas mangerade dirita. Dungo mangerade dirita asa doh kita parnapuna di ngulu na saliling ni liling. Jalan na parpudi di dok ibana di dok Apostol Petrus. Asa boy marlas ni roha di hapor suhon. Naing ma totong mabahin na denggan. Manang mangulahon na denggan diadupan di debata. Manang sungod dia pinamasa. Asa molo mangulahon na denggan. Manang sungod dia pinamasa. Laos disido tutu. Boy marlas ni roha hita di bagasan ngoluta. Boy marlas ni roha hita. Manang songod dia pinatadopi di tonga-tonga di pertibion jala di pamonak kita di ragam ni pertibion. Alania kamanga kainang di minggu pasion na perjuluon di naung tapayutihut si taonon ni Jesus jala payutihutot tadope dua borngin nai sahat diari hamamatena diari Jumat. Sotung gabi mabuak kita lampolang ala dohot kita manaw si taunoni alay dang gabi sahat tu hasilna ima di si hapor siyaw. Boy do halak say pahutihuk barita hapor suhon justru gabi dohot iba na merasa hapor suhoni alay dang maparbuihon parbuih na denggan dang gabi berbalik tulas ni roha di bana ala si taunoni gabi justru mangudutton maduduni bahkan manabba pahapor suhon na mana penderitaan. Alayang mo halak Kristen na say pahutihu si taunon ni Jesus na pahutihu parsilangon ni Jesus na pahutihu via dolorosa justru kodohnot tado las ni roha do idiaw ulupulup di diaw alamarhiti hamamatenay di sido gabi mona ngau di sido gabi dapotan las ni roha ang udua nao alay tentu di jo mahita lam gomos unang lomos di hapor siyaw. Asa manang tu dia pehita mangalaka manang tu dia pehita mardalan manang songod dia penatay madaupi komosita manio pibana komosita manio hapor siyawta apalagi manio songod dia Jesus na manaon si taunoni gabi boy hita monang dang talu hita baenon ni si taunoni. Nga setaloki di jamita di pertangyangan di akhir na usalpu nungulu ni halak Kristen na tumabu mampu hidup susah mampu hidup senang. Unang orang mampu hidup senang alay dang mampu hidup susah. Ala nunga dimulai jalan nunga di patuduhon Yesus ngolu nau susah sasitong na di perdalanan na di pertibion anggo siap panatapan ni jolma alay di balik lido gabe jupang ima las di roha dohot ngulu na manon.
Sedang dong di kamus ni halak na Porsea, di kamus ni halak Kristen, apalagi nama kaporsea Yesus butuh sasa di bagasan mo. Tanga dong di kamus ni halak Kristen gabi madili ibana di bagasan perngulun. Alai saya to tongdo ibana boy posro hana merlangkah, posro hana merdalan, na jalo onna do upa las ni roha, jalo onna do upa hobar tu naong binabagahon ni debata di bagasan muluna. Ima ulupuluk dohon las ni rohata, ima mangojar hita merlas ni roha, diragam ni hapur suhon, tantangan do paru kilon na tarubi di tonga-tonga ni portilon. Ala nunga di hamon ako Jesus sita di bagasan hapur suhoni, nunga parjolo Jesus mengadopi hapur suhon do sita ononi, asa dohot kita monang sian nakka hapur suhon dohot paru kiloni. Atau mulak mahita di bagasan las ni roha, mulak mahita di bagasan ulupuluk, ala nunga di pamonang tuhata hita sian hapur suhoni, songot tuhata nama kamonakon, ragam ni hapur suhon di nalaho kumoko kita. Amin. Martani amai. Mauliate matuk hadi hatam, di juhodo pehami lau mamereng manatap, makilalahon hapor suhon nabi lulusmi, si taonon naung tinaon via dolorosai gabilas ni roha rui dihan, ay gabi disido jupang nami haduaon, disido jupang nami hanguluan na sa niling-niling, mauliate madihotuhan, gabi di lehokopos ni roha dihan, tang masa bimadili hami molo ragam pe hasusaan parukilon si taonon guadopi hami di pertibion tang lilu we pikiran nami molo tungarong pe aka abat-abat nanaing si boluson na alai di pamonakoham jala lamar si hohot tami mardalan mangulu di bagasan atong sayuru pimahan lampai hutihut tude di sitaw ni jalalam urupi hami law mga tusi di bagasan hapor siyaw ang giat marparbihon parbuilas ni roha di hami di sude akan aporsea di sude akan ang pinilit jalanang ginumi di tonga-tonga ni kuliyam atong monate madiho di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamatangyak kami. Amen. Tapuji matuhata marhitede sian nomor 200 ono kwede 290 isada sa tutulu uhut papungu pilihan. Di bataku dodong aku ganu pari ganup tam upahana dolak aku urupana mana osnoro saleleng-leleng nai
tapasahat mapilian na tapapungunto ado panidi bata matang yang mahit. Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silodon na denggan dot naso di basa na mulitus. Upasahat kami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo magabop na hutus di julong. Pasu-pasu medala ramoti. Asa para siya kami pilihan non. Pati bulo na rajong di tonga-tonga ni huriyam doho di pagtibiyon. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Aslam terdahami kurang ni silihon-leon mi Tuhan. Aslam krikir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita matangyang ditangyang alia manami. Alia manami na di manijang. Saya beria magwarmu. Saya Roma harajaon. Saya sauk malomo ni rohani di belakang somona di belakang. Lea matami sedaron angguan siapari. Sesa madosana mi song panisanan idosa ni doa nomor dosa kami muna kami tugian tu pangjunan kalua mami sian pangago ay horna pun harajao do tagugun rodi hasanga pomsalin ng ililing na amin. Asin ni rohani tu hatta Jesus Kristus do tolong ni rohani di bata amat do hot parsoran itu di purbadia ma maddo ngani hamu saluhutna. Amin. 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 Shalom, salam sehat marita salutna. Mataku dodong aku nang pemasita